Sa volai e dua na itukutuku ni veigauna ena Lotu Wesele Viti kei Rotuma ena Feperueri ni 1988. Ni sa vuaviritaki na qase levu o na italatala Josateki Koroi. Keirau a sota vakatolu kei na italatala, au a vakatarogi koya kina ena veika e a yaco oya, me kaburaki ena domo i Viti na neirau veitalanoa. E matalia ni yaco ena itutu cecere duadua ni veiqaravi ena Lotu Wesele na vuaviri oya. E yaco vakacava? E yaco ena lewa nei cei? Keimami se veilecayaki tiko, ka vinakata me keimami kila ka rogoca mai vua na qase levu digitaki se cava dina sara e yaco. Se sa rairai ucuruciwai beka ga na vuaviri ni matanitu ka vakayacora veitaravi na mataivalu, a ra sogo sala tale ga kina ena gauna oya eso na italatala. E kauwai tale ga kina na turaga bale na Tui Cakau ena nodra itutu vakaperesitedi ni matanitu. A kacivi rau ruarua yani na italatala Koroi kei na italatala Manasa Lasaro na vunivola levu, o koya ka a vakavuna na vuaviri, me vakameautaki na duidui ka qarai na kena iwali. Ia, e sega ni yaco yani o na italatala Lasaro ena gauna ruarua erau a sureti kina. Sa mani mai tini dole na veiqaravi nei qase levu Josateki Koroi me ratou sa veiliutaki ena vakayaco vuaviri. E mani kalougata ni a tiko e dua na tiki ni qele soli vakavanua ka ratou a solia na turaga iTaukei mai Kalabu. Sa teivaki oti tu kina na kakana dina, kakana draudrau, kei na dua na ba ni vuaka. Au kaya ni kalougata niu nanumi ira na italatala ni sega soti tu ni dau veirauti na nodra ivotavota. Na iotioti ni gauna au vakatataro kina, au kila ni 4500 na dola dua na yabaki na italatala vakatovolei, ka 5000 na dola dua na yabaki na italatala yaco. Eso era dau volitaki yaqona me rawa ni tomani tiko kina na veiqaravi. So era volitaki cakacaka ni liga se na iyau vakaviti, me vaka na ibe, me ivurevure toka ni nodra silini se na sede e vale. Ia o na italatala Koroi e a lesu ki na vakayagataki qele kei na susu manumanu. Ena rarama ni Vola Tabu ni a solia na Kalou na qele me da cakacakataka kina na noda bula. Sa dei e kea o na italatala. Sa mai tini dole na nona veiqaravi, eratou sa toki na veiluveni ki Tovata. E wase vakalima na nona bai ni vuaka. 10 na vuaka, dua na bai. 50 taucoko na vuaka era susu kina. Ena veisiga e dau vakacuruma o na italatala na vale ni kana taucoko e Suva me laki yauta mai kina na kedra benu na vuaka, ni sa rui sau levu na kedra ena sitoa. E a mani vakatovotovotaki ena nona ba ni vuaka na iqaqi ni kasi mai na benu ni vuaka, me tobuni ena kena tobu, ka mani kelia kina ena nona ba ni vuaka mai Tovata e tolu na tobu, me vakanodroi kina na benu ni vuaka ni dau sava na bai. Matai ni tobu era susu kina na tilapia, na ika ni malea. Na ikarua ni tobu e rawa ni laki susugi kina na lumilumi. E biu tu ga kina na lumilumi me kedra na ika. Ia na ikatolu ni tobu e bulia na kasi mai na benu ni vuaka me waqa kina na cina. Na iyaya vakalivaliva, na iyaya ni vakasaqa, na vatu ni yayani, misini ni savasava, kei na iyaya e vakayagataki e vale. Na vakasama ni vakatovotovo oqo e kau mai Jaina ka mai vakatovolei sara kina ena ba ni vuaka nei Nai Talatala mai Tovata. Ena 1990, ni oti e dua vakacaca na yabaki na nona vuaviritaki, sa lisitaka rawa kina e dua na tiki ni qele e 8 na eka mai Waidradra e Deuba. Sa tauyavu sara na itikotiko. Samaki na veikau, wereci, ka samaki oti na qele sa qai yaco e dua na ka veivakurabuitaki. Sa tekivu buroro mai na tubua se na moca. Qo e robota taucoko na vanua ka se qai samaki oti ga oya. Sa yali na veikau e tu kina e liu. Eratou sarava toka vakavuvale ni sa robo na dela ni qele ena tubua. Koya laukana, koya volitaki. Era sa lakova yani na lewe ni vanua. So era lai volia, so era lai kerea wale ga. Era veitalanoataka na irairai ni veika e a yaco ya ka ra kaya e rairai tea na Kalou na isevu ni tei ena were me tekivu kina na italatala ena kakana draudrau. Me qai muri na dalo, na tavioka, dalo ni tana kei na uvi baleta ni taura na gauna me qai matua. E muri era sa qai vakasalataki koya na kai Jaina ena makete levu e Suva. Tea e liu na kakana draudrau kei na vua ni kau me vaka na kiukaba, na tomata, na rokete, na rourou, na bele kei na tubua, me rawa mai kina vakatotolo na ilavo ni waraki tiko na kakana dina. Au kurabui ena italanoa ni sasaga nei Nai Talatala. Ni luva ga na kola ni vunau, sa sosomitaka sara yani na mataiva e ligana me vakasaqara kina na nona bula. Eda dau rogoca na italanoa vakaoqo vei ira na kai Idia kei ira na kai Jaina ena kaukauwa ni nodra sasaga. Vakalailai, sa voli rawa na imatai ni lori kei na misini ni cakacaka. Na isau ni katavila ena matanitu ena gauna ya e 30 na dola dua na aua, me sasamaki se me cuki se kelikeli. Sau levu toka oya. Ia na ivakatagedegede ni teitei sa qaravi oqo mai Waidradra a sega ni rawata na mataiva, se isivi, se isele. Sa gadreva sara ga na iyaya vakamisini. E dua na mataqali volivolitaki e cakava o Nai Talatala mai Waidradra, ka vakurabuitaki ira na tiko mai Deuba. Dau tuvana ena bati ni gaunisala na ivesu dalo, tauya 10 na dola se 15 na dola. Bini yani e yasana na ibinibini rokete a 2 na dola kei na kakana draudrau. Sa volai koto ga vakamatata na kedra isau. Sa qai biu toka ena dua na vata e dua na kato kau lailai ka lamu toka e cake me vaka na kisi ni peni. Ka volai toka kina na vosa vakavavalagi oqo, trust. Ni ra sa mai volivoli, na lako tu e gaunisala era raica na isau ni kakana, era volia, ka qai biuta na kena isau ena kato kau, ka ra lesu tale. E sega ni dua e vakatawa na ivoli me vakataki ira na volivolitaki tale eso ena veivanua. Na iwalewale ni veivoli oqo e a raica mai Ositerelia o Nai Talatala Koroi ena nona a tiko voli vakavuli mai kea. Au a donumaka tale ga mai Vanuatu, mai Port Vila, noqu a tiko voli kina mai kea ena vica na yabaki sa oti. Au qai rogoca oqo ni a caka mai Waidradra. Era kurabui, ra kurabui vakalevu ena iwalewale ni veivoli oqo. E sega ni dau rawarawa ni caka e Viti na mataqali oqo. Se sega beka ga ni se vakatovolea. Sa oti e vica na yabaki na nona vakayacora toka. Sa qai tete yani na kena italanoa, na kena itukutuku. Era kurabui na kai Idia mai Deuba Era laki raici talatala sara ka ra kaya vua, keitou sa marau ni raica na nomuni vakarau ni veivoli. Kemudou sa levu trust keitou na kai Idia. E vakamacalataka o na italatala ni vakaoti gauna wale ga kevaka e mai yadrava na nona ivoli. E yaga cake vua kevaka me lai biuta toka ga e bati ni gaunisala, nuitaka na nodra yalodina na dauvolivoli me ra sauma vakavinaka na kakana era volia, ni sa volai vakamatata tu na kedra isau. E yaga ka gumatua cake sara na nona sasaga kevaka e laki tosoya tiko ga na nona iteitei, baleta ni sa tiko e dua e yadrava tiko na nona ivoli e bati ni gaunisala. Ratou vakaraici koya na kai Idia me ratou taroga, o cei e tiko e kea? Sega ni dua e tu i ke. Tu o na italatala, qai dusi cake ki lomalagi. Sa tete na italanoa ni teitei kei na bisinisi. Sa tadola mai na makete me vakania na valenibula levu e Suva. Na koronivuli ni nasi mai Tamavua, na valenibula na PJ Twomey, kei na Saint Giles mai Nauluvatu. Dolava tale ga na veivakani ena keba ni mataivalu mai Nabua kei Korovou e Suva. Na bisinisi oqo era dau qarava ga e liu na kabani me vakataki E-Joy, Hop Thai, kei Joe's Farm. Na tubu cake ni bisinisi e laki vakavuna na nona taura tale e 60 na eka na qele mai Waidradra, me ikuri ni 8 na eka, ka lisitaka taumada kina o na italatala. A toso cake tale ga na kedra iwiliwili na tamata cakacaka, vata kei na iyaya vakamisini me sotava na veiqaravi. E sega ni yavalati o na italatala ena nona a vuaviritaki ena nona itutu vaqase levu. E dina ni a tarai koya vakabibi. Ia, sa toso ga ki liu ka sega ni soreva. E sega ni dua na ituvatuva vakabisinisi e vulica mai na dua na univesiti se na dua na vanua ni veivakarautaki. E vakayagataka wale ga o na italatala na nona ituvatuva ka yavutaka tiko mai na iVola Tabu ena Vunau ni Soro ena Veiyalayalati Makawa, wase 25. Ni qai raica kevaka o ni vinakata. Ka vakadinadinataka tiko kina na mana ni vosa ni Kalou, sega ni baleta wale ga ena tukite vale ena veisiga tabu, ia ena bula raraba ena veisiga kece ga ni noda bula. Oqori na isoqoni ni sasaga ena loma ni 10 na yabaki, me kacivaka kina vakadomoilevu ki vuravura taucoko na dina ni Vola Tabu kei na ivakatagedegede ni rawa ka eda rawa ni yacova na iTaukei kevaka eda makutu ka yalodina. Me vakayagataki na isolisoli levu duadua ni Kalou vei keda, na noda qele. Eda na rawata na bula sautu kevaka e vakalailai na vosa kei na gunu yaqona, ka vakalevu cake na buno kei na vosota. Ena dau nanumi o na italatala Josateki Koroi ni a vakadonuya me sa ivakatakilakila tudei ni Lotu Wesele e Viti kei Rotuma na drua. Sa vakayagataki tiko nikua. Oya na drua ka rau a taya kei Naisa na tamana mai na yanuyanu o Cikobia i Lau. Au duri cake ena loma ni nona vale mai Mavana, kau rai kivi ki dakuqu ena totoka ni wasawasa karakarawa. Kau raica sobu tiko mai cake. Au sa qai raica ena maliwa ni veisenikau totoka ena yasa ni vale, ni ra tuvai vakamatau koto kina ena maliwa ni veisenikau na matanicina dui roka lalai, ka ra tadrava toka na lalaga ni vale mai cake ki ra. Au kidacala ni ra sa waqa mai vakasauri me ra cinava na yasa ni vale ena kedra ramase dui roka. A wa cava na kena irairai totoka mai wasawasa, ni vaka me caudre tu na roka ni drodrolagi ena itikotiko oqo, ni dabe toka ena dua na delana, ka irova sobu tu na baravi kei na wasabula. Sa i koya beka oqo na irairai ni nodra ivakavakacegu tawamudu? Au nanuma. A sa yabaki 71 o na italatala Koroi ena neirau sota ka veitalanoa mai na nona vale mai Mavana kau talanoataka tiko oqo. Au na sa qai tubera vua e dua na kamunaga. E a solia vei au na turaga na Rasau, Ratu Poasa Delailomaloma. Au vakavinavinaka vei Jone Vave ena nona veivuke me keitou yaco rawa kina ki Mavana, ka curuma na nona itikotiko na qase levu vakacegu ni lotu Wesele e Viti kei Rotuma, na italatala Josateki Koroi. Ni sa moce.